Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesi yang kedua, insya Allah kita mulai dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Acara lanjutan, insya Allah kita mulai yang menjadi pemateri dalam acara berikut jih adalah Abalid ataupun Walid di Bakongan. Yang pertama, hal yang menyangkut bagaimana hukum membuat bayi tabung. Artinya, sang suami isteri secara adat nyang ka berlaku hana neubi na keturunan lé Allah, sehingga dilakukan bayi tabung. Tentu bayi tabung satu daripada dua. Adakala memang berangkat daripada dasar suami sendiri, atau memang geucok bahan bibit daripada laén, cuma adalah isteri tempat persemaian. Artinya, sedangkan bibit pat laén geuseumé mantong inan. Yang kedua, bagaimana hukum praktek yang ka terjangkut dengan keadaan biasa, yaitu melakukan julo-julo. Dua hal nyoe kheueh yang akan disampaikan oleh Walid di Bakongan, mengingat watée ka jeuem 2, dan insya Allah kira-kira padit-padit boh poin tu akan dapat diselesaikan sebagaimana watée yang kita harapkan. Walid dengan hormat lôn tuan lakée untuk memberi penjelasan dua persoalan. Yang pertama persoalan bayi tabung, dan yang kedua masalah kejadian sehari-hari yang menyangkut dengan julo-julo. Persilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Para abu, baik pemateri, peserta yang lôn tuan muliakan, panitia yang telah bersusah payah hingga mewujudkan muzakarah ini juga yang lôn tuan muliakan. Para hadirin dan hadirat yang berhadir yang lôn tuan cintai. Bapak Bupati atau yang mewakilinya dan seluruh jajaran Forkopimda yang hadir yang lôn tuan hormati. Mari tatamong dalam penjelasan yang pertama mengenai dengan pengertian bayi tabung. Nyoe bayi tabung adalah masalah hadisah. Hana jameun. Meunyoe takalon dalam Quran, takalon dalam hadis, hana. Karena bayi tabung nyoe ciptaan manusia tatkala putus asa keluarga yang hana meurumpok keturunan. Jadi bayi tabung nyoe, peue nyang geukheun deungon bayi tabung? Yang geumaksud deungon bayi tabung adalah suatu proses pembuahan sel telur oleh sel sperma di luar tubuh manusia, tepatnya dalam sebuah tabung pembuatan, pembuahan. Setelah sel telur berhasil dibuahi dan ada dalam fase siap, maka akan dipindahkan dalam rahim perempuan. Nyan nyang geumaksud deungon bayi tabung. Jadi kon dipeusapat mani ureuëng inong ngon mani ureuëng agam, dipeugét bak saboh proses sampai jeuet keu manusia, bukan begitu. Tetapi nyoe kheueh lagée lôn tuan peugah bunoe, sel telur nyang na bak ureuëng inong dan sel sperma nyang na bak ureuëng agam geupeusaho lé ahli kesehatan, ahli medis, dipeugét bak saboh teumpat hingga jeuet keu buah. Makna hingga jeuet keu buah peue? Hingga ka meusaho dan akan menjadi benih, ka jeuet keu bijéh. Kemudian atra nyan dipeutamong dalam rahim ureuëng inong, barô geukandong. Jadi pakiban huköm? Karena bayi tabung yang dihasilkan dari beberapa proses, maka hukumnya dapat dirincikan sebagai berikut. Lhée boh nyoe meunurot lôn pandangan jinoe. Nyang peurtama, apabila sperma yang ditabung dan yang dimasukkan ke dalam rahim wanita tersebut ternyata bukan sperma suami isteri, maka hukumnya haram dan tidak subur bangsa. Le ureuëng jak bloe ada beuh nyan, jak bloe sperma di luwa nanggroe nyang ka disiapkan, lagée di Penang atau di Kuala Lumpur. Ata gob sel telur ata gob, oleh nyan sperma juga ata gob. Óh watée jipeusapat bak saboh teumpat hingga ka jeuet keu beunih, pasoe dalam rahim ureuëng inong, nyang ka putôh asa daripada aneuëk, nyan mandum ata gob, itu hukumnya haram. Buet nyang tapeubuet nyan desya, tanggong jaweueb di uroe akhirat. Kemudian aneuëk nyang talahirkan daripada tabung nyang sperma gob, mandum ata gob, nyan huköm zina, dan aneuëk nyan hana subut bansa. Han jeuet singoh aneuëk nyan dicok harta pusaka, dan han jeuet pula aneuëk nyan singoh dipeukawen adoe jih meunyoe na, dan hana meuwarisi dalam segala bab agama. Nyan nyang pertama. B, yang kedua, apabila sperma mani yang ditabung tersebut sperma suami dan juga dari isteri. Tetapi cara mengeluarnya tidak muhtaram, hana geubi lam agama, maka hukumnya juga haram. Toh contoh, meu'ah tamari nyoe kon haba kuto, tapi huköm. Sidroe ureuëng agam han jitem keuluar mani nyang gét. Meunyoe hana, meu'ah tamari dipeuéh ngon ajnabi, ngon ureuëng inong nyang laén. Óh jipeugét inan barô na, nyan mani nyang keuluar itu dikatakan haram. Demikian pula sel telur nyang na bak ureuëng inong, han jitem teubiet nyang gét, han jitem keuluar secara baik, meunyoe ngon suami, teupaksa ngon gob laén, walaupun tidak terjadi zina. Nyan ban dua-dua surah haram. Mani beutôi mani lakoe, sel telur beutôi ata isteri, tetapi cara mengambilnya, cara pengeluarnya haram. Tapasoe dalam rahim ureuëng inong juga haram. Dan dasar di ateueh Ibnu Hajar, hana subut bansa. Dua. Yang ketiga, bila sperma yang ditabung itu sperma mani suami isteri, dan cara mengeluarnya atau mengambilnya muhtaram, serta dimasukkan ke dalam rahim isteri juga secara muhtaram, maka hukumnya boleh dan subut bansa. Jadi, watée tatuntut bak ureuëng agam untuk geupeuteubiet sperma atau mani secara halal, geupeuteubiet lé keuluwarga droe, lé peurumoh droe, nah, nyan jeuet. Meunan cit sel telur bak ureuëng inong nyang geutuntut keuluar oleh lakoe droe geuh. Kemudian, baru disimpan bak saboh teumpat secara medis untuk menjadi benih, kemudian baru geupasoe dalam rahim peurumoh droe geuh. Ha, nyan nyang le dikerjakan jinoe di Indonesia. Tetapi pekerjaan jih nyang le that di Penang ataupun di Kuala Lumpur nyang dekat. Nyan meunyoe lahé aneuëk daripada tabung nyang demikian rupa, nyan subut bansa. Nyan beutôi aneuëk tanyoe jeuet jicok pusaka, nyan jeuet jidong imum watée tanyoe meuninggai keu imum seumayang keu tanyoe, dan pih meunyoe na adék jeuet jipeukawen. Dan meunyoe jih agam, harta hai jipeuhabéh mandum. Nyan meunan huköm bayi tabung. Referensi jih ala kadar na dalam kitab, tapi karena waktu hanya membatasi kita. Coba geutanyoe ngieng kesimpulan penyampaian Walid. Dalam bayi tabung ada yang berangkat dari barang salah, yaitu atra gob, atra gob, lalu jiseumé palaén, lalu nyan dipeukarom bak sidroe ureuëng. Itu atra gob ka gob cara salah. Nyang keudua, cara jih kira-kira peunan droe jih hana salah, tetapi cara juga salah. Nyang pertama, salah pokok, atra gob keu gob. Nyang keudua, hana salah pokok, atra ureuëng inong ngon atra ureuëng agam, tapi baru na atra ureuëng inong dan baru na atra ureuëng agam dengan cara yang salah, maka ini juga kheun walid salah. Nyang keulhée adalah atra droe ngon atra droe. Dan kemudian, apakah cara peutamong lagée nyan geuanggap salah peue han? Mungkin walid bunoe na lakée seunammah bék walid nyoe. Cara peutamong kon bid dukhul, tapi dengan bil idkhal. Ék geukara salah bil idkhal bi ghairi dukhul, meunyoe nyan hana salah sama dengan juga akan subut hukum. Karena walid na lakée seunammah bék uteuk, walid dipersilakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya bayi tabung nyoe ka selesai dipeugah lé walid di Bakungan. Teuma lakée tamah. Sebagaimana bayi tabung peue jih. Terjadi nyan benih dengan tabungan. Atra ie ureuëng agam ipeusapat ngon atra ie bak ureuëng inong. Yang sebenarnya sapat nyoe adalah secara atas sunatullah dalam rahim lewat saluran tuba. Cuma karena saluran tuba bermasalah, ikheun lé doktor. Nyoe droen ureuëng agam nyan cap sperma. Droen ureuëng inong nyan cap indung telur. Cuma yang salah bacut, bermasalah pertemuan antara sperma dengan ovum dalam saluran tuba. Nyoe han bisa menjadi baik, han bisa menjadi benih. Na saboh cara, atra ureuëng agam dicok secara halal, ureuëng inong secara halal diboh lam plôk. Lam plôk atra ibeureuet lé midih, diyok leh yok-yok hom ka iboh. Lé iboh nyan diproses, diproses dalam masa tertentu, icok nyang ka menjadi benih, srap disuntik dalam rahim ureuëng inong nyang sudah siap. Nyan hana peue-peue, Teungku. Kon nyoe meunan? Hana peue-peue. Halal. Pakon? Karena darurah dan hajat. Peue hajat? Peureulée keu aneuëk, Teungku, tameukawen, hék tameukawen keu peureulée aneuëk. Nyang na cit barô na aneuëk pakai plôk. Plôk jih keudeh, hana masalah. Penting na aneuëk ilée. Dan bék teutempuh secara haram. Tapi meunyoe teukeudi miseue tiap bloe dikheun lé doktor, droen ureuëng agam hana paih sperma, paih tiap bloe bak bank, pat bank ipat na Singapura. Peubloe, Teungku. Bibit kon bibit manok mantong ibloe, bibit ureuëng na cit. Ha, igob na bank mani kheun, bank sperma. Na sideh. Ha, bank bijéh ureuëng. Kana lakoe geutanyoe hana, jak bloe teukeudeh. Jak peuduek, jak suntik bak geutanyoe, nyan jak buet nyan hana, nyan hana, haram dan tidak boleh bang. Nyan penting. Paham? Nyoe na saboh treuk nyang tuwoe neupeugah. Dua boh inong. Dua boh inong. Saboh inong han bisa mengandung. Pakon? Bermasalah. Saluran tuba bermasalah karena bak saluran tuba isinan terjadi pembuahan antara ureuëng agam, antara bibit agam ngon inong, isinan terjadi pembuahan bak saluran tuba nyan na payah pakai nyoe. Ikheun lé doktor saluran tuba bermasalah. Kiban cit payah neupindah saluran tuba laén. Icok atra ureuëng agam, icok atra ureuëng inong laén. Ipeu bak peurumoh dua treuk, bak peurumoh dua, dua boh peurumoh. Iyue ka icok atra ureuëng agam nyoe ipeuduek bak ban peurumoh. Icok treuk batée sideh bak ureuëng inong laén ka terjadi pembuahan, isuntik lam inong pertama. Jadi, berarti suntikan lam inong pertama hasil daripada perkawinan atra ureuëng inong baru dengan inong kedua. Nyan pih hanjeuet keubuet. Hareuem cit. Nyang keuphom, toh nyang jeuet. Atra ureuëng agam droe, atra ureuëng inong droe, karena bermasalah pada pembibitan, iboh lam kôm, ihayak-hayak, ka tiawan ka na bibit, disuntik balik dalam rahim. Itu yang keuphom? Laén semua dak boleh. Titik, habéh masalah. Oh, teukeudi hana, akan teujadi, bahkan kana inoe. Mak karena tanyoe ramé-ramé aneuk hanya hana jeuet pikiran. Ureuëng hana aneuk paléng pikiran nyang nunggu. Nyang mita cara-cara, tapi nyang, makanya ureuëng nyang hana keuturonan mita cara nyang lagée halal. Keucuali lagée haba bunoe, atra droe keu droe. Nyan, nyoe atra gob-gob hanjeuet. Sigan, terima kasih. Demikian penjelasan yang disampaikan oleh Walid sebagai tambahan. Mungkin hal-hal yang kurang lumpang di nyang ka likot semenjak pertama bunoe sampai inoe, meunyoe watée memungkinkan bak ujong teuk akan tapeuselesaikan dan akan tapeusteril nyang leubeh sempurna. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.